Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullahu nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Ar-rabi'atu tawis sing nomor 4 iku wara'us siddiqin. Wara'e siddiqin. Wa huwa utai wara'us siddiqin iku al-i'radu nentang amma saking barang si Allah Ta'ala sakliyane Gusti Allah Ta'ala. I'rad iku bisa menentang, bisa berpaling. Bisa menentang, bisa berpaling. Khaufan krono ajrih tegese wedi min sarfi sa'atin saking nasarufaken sak waktu gunakan waqdal minal umri bayane saking umur usia ila mamaring barang la yufidu kang ora maedai apa simma ora maedai apa ziyadata qurbin ing tambah-tambah parak indallahi azza wa jalla ing sandingi Gusti Allah azza wa jalla. Wa ing kana lamun ana sapa si wong ku ya lamun ngawerwi sapa si wong wa yatahaqqaqu lan bisa nyatakaken sapa si wong ana ustune wara kula yufdi ora bisa sumrambah apa si wara ilal harami ila haramin maring perkara haram. Fa hadhihi darajat tu mengkau tawi iki lapir derajat kula ya sakabeh derajat iku kharijatun keluar tegese metu an nadril faqih saking paningale ahli fikih ila darajati maring derajat al ula kang utama tegese derajat kang pertama wa huwa utawi wara sing nomor sekawan niki ku wara usyuhudi warae kesaksian wal qada ilan hukum wa ma yakdahulan orang rusak apa sih wara iki orang rusak apa fil adalati ing dalem keadilan wal qiyamilan jumenengi bidzalika kelawan mengkono-mengkono keadilan kelawan wara layan filan ora nafeaken apa sih wara niki al itsma ing dosa fil akhirati ing dalem akhirat. Qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liwa bisa tamaring wa bisa istafti ngalap njaluk fatwa sira wa bisa qalbaka ing ati ira wa in aftuka lamun aya fatwa apa si qalbun ka ing sira wa in aftuka meskipun paring fatwa sapa ingsun ka ing sira wa in aftuka ya meskipun paring fatwa sapa ingsun ka ing sira sampai diulangi ping 3 niku wal faqih utawi ahli fikih kula yatakalamu ora guneman ora berbicara sapa faqih fi hazzazatil qulubi ing dalem pira-pira gelisahe ati wa kaifiyatil amali lan kaifiyai ngamal biya kelawan kulu balik fiha fima ing dalam barang yakdahu kang bisa ngrusak apa simma fil adalati ing dalam keadilan faqat khalifu fa inna jami'a nadhril faqih moko setune sekabehane pandingale ahli fikih iku murtabitun berkaitan bid dunya kelawan dunya allati kang biya iku kelawan dunya silahu tariqil akhirati utawi kebagusane jalan tumuju akhirat. Fa in takallama mongko lamun guneman sapa sih faqih fi syai'in ing dalam suci min sifatil qulubi saking pira-pira sifate ati wa ahkamil akhirati lan pira-pira hukume akhirat fadalika mongko utawi mengkono takul lumbi fi syai' min sifatil qalbi wa ahkamil akhirah kuwi yadkhulu moko manjing tegese mlebu sapa sih faqih mlebu fi kalamihi dalem dawuhe ucapane faqih ala sabili tataffuli ing ngatasi dalan tatafful nyilikaken. Nah tiflun ku arek cilik lek tatafful dalane arek cilik kama kaya barang qad yadkhulu kadang-kadang bisa mlebu fi kalamihi dalem ucapane faqih apa syai'un suci-wiji minoptibi bayan saking kedokteran wal hisabilan matematika wan nujumilan astronomi
wa ilmil kalami lan teologi tegese ilmu kalam. Kama tadkhulu kaya ora bisa mlebu pesi al hikmah fi nahwi ing dalem ilmu nahwu wa syi'ri lan syair. Wa kana ana sinten Sufyan ats-Tsauri wa huwa utawi Sufyan ats-Tsauri ku imamun iman fi ilmi zahiri ing dalam ilmu zahir. Yaqul dawu sinten Sufyan ats-Tsauri inna talaba hada utawi nyopre iki kulai ora ono pesi talab iku min zatil akhirati bisaking sangune akhirat. Kaifa hale kaya apa waqat ittafaqu teman-teman sepakat sapa para ulama itu ala anna syarafa yang atas setuhune kemuliaan fil ilmi ing dalem ilmu iku al amalu ngamalno bi kelawan ilmu. Fa kaifa khalaf kaya apa ya dzunnu nyono sapa se wong ana setune wong ku alima ngawul sapa se wong az-zihara ing hukum zihar wal li'ana lan li'an wal ijarata lan ijarah was sarfa lan sarf. Iki istilah-istilah dalam fikih. Wa man utai sapane wong ta'ala belajar sapa simong hadhil umura ing iki pira-pira perkara liya taqarraba tujuane kangge mark nyedhakaken awak biya kelawan umur ilallahi taala dumateng Allah taala fa huwa mongko utawi wong majnunun wong sing gendeng. Wa innamal amala angin pasti utawi amal iku bil qalbi kelawan hati wal jawarih lan jawarih tegese anggota tubuh, pira-pira anggota tubuh fit taati ing dalam pira-pira ketaatan. Wasyarafu ta kemuliaan wa syaraf iku tilkal a'mali mengkono-mengkono pira-pira agawe. Fa in kulta mongko lamun ngucap sapa sira lima krana apa sawaita madaaken panjenengan Imam Ghazali bainal fiqh ing dalam antarané ilmu fikih wa tibbi lan kedokteran. Sebab atibu tai kedokteran aidun khalim meneh iku ya ta'alaku gumantung apa sih atibu gumantung bidunya kelawan dunya wa huwa utawi tib iku kusihatul jasadi babakan kesehatane awak tegese badan wa dzalika utawi mengkono tib iku ya ta'alaku gumantungan apa sih tib gumantungan bi kelawan tip aidon khalim meneh apa silahuddini kebagusane urusan agama wa ditaswiyatu tawi ikilah madhaaken kutu khalifu nulayani napa ijma'al muslimina ing ijma'i para umat Islam fa'lam mongko ngawul sira anna taswiyata setuhune madhaaken iki iku ghairu lazimatin ora wajib ora lazim, ora wajib, ora harus bal tetapi ini bainahuma ing dalem iku ing dalem antarane karone tegese atibu wal fiqh iku farkun utawi perbedaan. Menerusakan yang kemarin ya warok yang tingkat tertinggi niku napa? Warok sing nomor sekawan niku yaitu wara'us siddiqin. Wa huwa al-i'radu amma siwallahu ta'ala khaufan min sarfi sa'atin min al-umri ila ma la yufidu ziyadatan qurbin 'inda Allah azza wa jalla. Jadi warak tertinggi itu adalah al-i'rad amma siwallah. Berpaling dari apa saja yang sakliyane Gusti Allah. Apa ae sakliyane Gusti Allah. Khaufan min sarfi sa'atin. Karena ada rasa takut di dalam jiwanya membuang waktu saat membuang 1 menit 1 jam waktunya minal umri dari umur artinya membuang sesaat dari usianya ila ma la yufidu dibuang untuk apa untuk sesuatu yang tidak bermanfaat ziyadata qurbin indallahi azza wa jalla yang harusnya itu waktu yang sedikit itu dijadikan sebagai apa qurbin ilallah untuk usaha kita marak-marak neng Gusti Allah. Nah, kabeh niki jadi warok sing nomor sekawan itu kharijun an fikih. Di luar ilmu fikih rek. Ngoten nggih. Kudu paham ya. Enggak kena kuwi dihukumi kali hukum fikih niku. Jadi i'rad an amma si wallahi berpaling dari selain Allah. Itu tidak bisa dihukumi secara fikih. Bahkan mungkin bertentangan dengan fikih. Lek waroe fikih itu kan menghindarkan diri dari barang haram, ya.
menghindari syubhat diantaranya. Nah, siapa yang warok secara fikih, maka efek positif yang dilahirkan adalah diterimanya adalatus syuhud. Kalau dia menjadi saksi persidangan, itu bisa berterima kesaksiannya berdasar pada kewaroan dalam perspektif fikih. Tapi munafiqun, ya fusuk, fasik, munafik secara tinjauan fikih itu kalau jadi syahadat, jadi saksi itu tidak dianggap sebagai adalah. Wingi lek ngaji hadis, wong sing tahu goro, ya, tahu berbuat fasik itu tidak berterima hadis, mboten saged diterampi dalam ilmu hadis. Dalam persidangan pun juga demikian. Adapun kalau kemudian dia bertobat, ada dua pendapat. Pendapat sebagian ulama, hadisnya tetap nggak bisa diterima. Hadisnya tetap tidak bisa terima. Pendapat yang kedua, hadisnya diterima, kesaksiannya diterima, asalkan taubatan nasuha, memenuhi kriteria taubat. Nah, itu warak dalam perspektif ilmu ini. Terus muncul statementnya la yanfi al-itsmu fil akhir. Qala Rasulullah SAW, itu dalam hadis disebutkan istafti qalbaka wa in aftuka wa in aftuka wa in aftuka. Mintalah fatwa, mintalah pertimbangan, mintalah nasihat kepada hatimu sendiri. Kendati aku sudah memberikan fatwa kepadamu. Artinya ngene rek. Misalnya kan ngaji itu ilmu nggih, ilmu. Ketika dengar hadis, ketika dengar dawuh Gusti Allah yang dalam Al-Qur'an. Nah, itu yang mengelola pertama niku napa? Akal napa hati? Akal. Gitu. Akal dulu yang bekerja. Sampeyan maknani kan pakai akal, iki marfu mansub majrur. Pakai akal. Memahami hadis yo pakai akal. Iki faham nahwiyah, faham syar'iyyah atau faham seperti apa? Itu pakai akal. Nah, setelah pakai akal, ibaratnya diproduksi lah, cara bahasanya Mas Dedi yang gini industri ya, diproduksi, barulah kemudian setelah diproduksi itu muncul ada sampah, ada hasil, gitu, ada sampah yang tidak kemudian dipakai atau dipakai untuk hal yang lain, ada yang itu murni hasil produksinya. Nah, dari situlah kemudian istafti qalbak. Setelah ilmu masuk ke dalam jiwa itu, maka istafti qalbak. Konsultasikan kepada hati nuranimu sendiri. Nah, hati yang nurani sepertinya lagi sawah bersih setelah dia mendapatkan proses ilmu. Walaupun sebenarnya hati manusia itu kan sebenarnya bersih tuh. Kenapa? Karena al-itsmu hazzazul qulub. Cara dawuh Kanjeng Rasul. Dosa itu adalah sesuatu yang membuat hatimu gelisah sebetulnya. Jadi awak dhewe nglakoni dosa, nglakoni syubhat, iku sakjane ati ning wis krasa, gak enak. Tapi nafsu kadang-kadang gak gelem krasa. Ngejawahi gitu. Nah, maka al-itsmu hazzazul, yang dinamakan dosa itu kata Rasulullah adalah sesuatu yang membuat hati kita geli. Nah, ini baru Imam Ghazali dawuh, wal faqihu la yatakallamu fi khazzazatil qulub. Ning ahli fikih itu gak ngomong masalah apa? Masalah gelisahnya hati. Tidak berbicara sama sekali masalah hati. Dan bagaimana wa kaifiyatul amal biha, bagaimana mengaktifkan hati untuk beramal. Itu enggak dibahas di dalam ilmu tasawuf, dalam ilmu fikih. Ya. Lah ono wong ahli fikih kok ngomong masalah riba, masalah apa jenenge hazzazul qulub, berarti padha karo ngomong arek-arek cilik ngomong ngono, bocah cilik ngomong tentang sesuatu yang bukan levelnya. Itu ya gak masuk. Sak pakar-pakar ya apa ning arek cilik ya gak iso diterima. Ngomong tentang epistemologi filsafat arek SD kelas 4. Mlebu ra? Ya mboten mlebu, iki padha karo kene. Iku ana ahli fikih ngomong tentang af'alul qulub atau hazzazatul qulub, mboten mlebet ya. Itu tatawul jenenge. Arek cilik makane. Wa in takallama syai' min sifatil qalbi wa ahkamil aqf, fadzalika yadkhulu fil kalami 'ala sabil tatawul mau.
Wa kana Sufyan ats-Tsauri wa huwa imamun fi 'ilmi az-zahir yaqulu inna talaba hadha laysa min zadil akhirah. Iki rada ekstrem rek. Dawuhe Sufyan ats-Tsauri. Inna talaba hadha laysa min zadil akhirati. Sesungguhnya mencari iki apa? Ilmu fikih. Laisa min zadil akhirah, bukan bagian dari perbekalan akhirat. Itu aku sih ngomong ya. Laisa min zadil akhirat, enggak ngelpeh ngomong kayak gini. Jadi kaifa, bagaimana? Wa qad ittafaqu ala anna asy-syarafa fil ilmi al-'amalu bihi. Kemuliaan ilmu itu ditinjau dari apa? Al-'amalu bihi, sejauh mana kuwi iso ngamalno ilmu kuwi. Kan ngono to? Sejauh mana manusia bisa mengamalkan ilmunya, itu kriteria syaraful ilmi. فكيف يظن أنه علم الزهار واللعان والسلم والإجارة والصرف. Coba ilmu zihar, gue bahas tentang zihar, kriteria zihar, hukum zihar, bahas masalah apa rek? Masalah ijarah, apa ijarah gue? Persewaan, kos-kosan disewano iku ijarah toh? Iya. Nyewano mobil, persewaan itu urusan apa? Urusan fikih, ijarah. Nih, wa man ta'allama hadhil umur liyataqarrab biha ila Allah taala fa huwa majnun. Sapa yang mempelajari ilmu ijarah ngene mong lho. Ilmu li'an, ya, ilmu apa mang? Iya, fa huwa majnun liyataqarrab ila, tujuannya apa? Untuk mendekatkan diri kepada Allah. Fa huwa majnun. Ya gak ya majnun. Saya mempelajari ilmu ijarah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Oh, masuk gak boleh? Ya gak masuk. Saya akan mengkaji tentang hukum persewaan kos-kosan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Iku mboten melebet nang ngene liyataqarraba ila Allah. Padahal syaraful ilmi ya al-amal bihi. Syaraful ilmi al-amal bihi. Itu kriterianya. Kemuliaan ilmu adalah sejauh mana kita bisa ngamalkan. Lek kowe iso ngerti ilmu apa jenenge ilmu berkaitan dengan ghibah, apa amaliyane? Ya ngedoi tarkul ghibah. Kowe lek belajar ilmu sabar, kowe carane prakteke piye? Ya al-amalu bihi. Ilmu sabar sing mlebu nang utek iku bisa mulya ben kapan dilakoni. Kena dilakoni. Nggih saged. Iku Sufyan ats-Tsauri. Cerdas ulama fikih. Makanya Imam Ghazali dawuh ya dengan meyakinkan bahwa ilmu fikih itu ilmu dunia, ilmu dunia. Ya wingi dibahas lho. Ilmu fikih bahasanya apa mana selain itu masakoh terkait dengan pengairan. Saya membahas tentang pengairan, model-model pengairan, hukum pengairan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Ya piye ngamalno? Kan repot. Repot itu urusan dunia. Nah, terus bagaimana dia kok menjadi ini dia sebagai jembatan. Jembatan wa innamal amalu bil qalbi wal jawarih fit ta'at. Nah, secara spesifik Imam Sufyan ats-Tsauri mengatakan innamal amalu bil qalbi wal jawarih fit ta'at. Jadi amal hati dan anggota badan dalam ketaatan. Cara kuwi sembahyang niku melibatkan dua komponen. Satu al-jawarih, dua al-qulub. Ngoten nggih. Itu fit taati. Wa syarafuha huwa tilkal a'mali. Dan kemuliaan itu di mananya nanti kemuliaannya itu? Saat kau melakukan salat itu. Yang ketika sholat melibatkan jawarih, ketika takbir hatinya niat, ketika rukuk bagaimana posisi hatinya, situlah syaraful ilmi. Lek apa ari kalane kuwi ngamalno ilmu ne. Lek sing durung diamalno bulet nang kene, iku berarti ilmune nyeket tapi syarafnya gak keluar. Cara ngono ana wite nang kok gak metu wae. Iku dawuhe Sufyan ats. Berarti lek cara ilmu tijarah syarafnya di mana? Apabila ilmu tijarah itu dipraktekkan, ya dodolane iku kan. Jujur gak gelem gorohi wong iku ya nimbang tenanan. Iku ya amaliku. Kemuliaannya di mana di
Di situ dan beda antara kemuliaan dari sisi fikih, kemuliaan dari ilmu ini. Ini Pak, saya kira pandangan yang sangat objektif ya, secara logika bisa masuk. Nah, sehingga kemudian Imam Ghazali itu mentaswiyakan. Taswiyah itu menyamakan. Cara Allah disetarakan ini. Baina ilmi fiqhi wa baina ilmi tibbi. Antara fikih dengan kedokteran. Antara ilmu fikih dan ilmu kedokteran itu taswiyah. Di badanu. Lek wingi dibagi piro lek? Ono berkaitan dengan apa? Sinaat. Sinaat itu lho berkaitan dengan al-bina, al-imarah. Ya, terkait dengan apa? Kiwamu dunia wingi lho. Konstruk iku arah kuliah jurusan apa itu? Apa? Di antara sipil, teknik dan seterusnya niku nggih. Kemudian apa mana? Hiyakah. Apa hiyakah? Konveksi. Arah jurusan apa? DKV. Apa itu ya? Tata busana ngono iki. Ono ilmune kan? Terus ilmu akad apa ilmu dunia itu? Ilmu dunia. Terus sama teman-teman. Ziraah. Pertanian. Ono jurusan ini? Kenapa itu? Pertanian ya. Macam-macam agro itu ya. Terus ono mana ngapain? Siasa, politik, wakil ilmu nih. Ya dah, ono jurusan sospol, sosial, politik dan sebagainya. Itu ilmu-ilmu dunia. Ilmu-ilmu dunia. Nah, termasuk kedokteran. Nah, kedokteran ini ditaswiyakan oleh Imam Ghazali. Tapi taswiyahnya tidak bersifat lazimah. Lazimah itu corong-corong gak fardu ain. Ini perspektif, berarti perspektif. Taswiyahnya itu perspektif Al-Ghazali. Kan mau ngeritik ya monggo terbuka dia. Lima sawaita bainal fiqhi wat tibbi id at-tibbu aidan yata'allaqu bid-dunya wa huwa sihhatul jasad. Ditakoni Imam Ghazali, kenapa panjenengan itu menyamakan antara ilmu fikih dan ilmu kedokteran, antara fikih dengan kedokteran? Kata jawabnya sederhana. Kedokteran itu juga berhubungan dengan dunia. Apa itu? Sihhatul jasad. Lek akhirat gak butuh dokter. Tapi lek sik urip ana di dunia, maka butuh yang namanya dokter, butuh kesehatan dan itu ilmu dunia. Berarti fikih wadah fakih. Makanya tak dukan ini, katanya pindah jurusan jadi. Gak nutut ilmu ujian. Gua yang ngaji gigi lek tutut baru ngerti. Ya, katanya pindah nang hukum, Mas. Mau menghukumi orang. Wes ora dhewe-dhewe iku ya diurusi Mas Hakam bagian hukum syariat. Engko nak novel iki bareng misalnya jurusan hukum syariat. Terus kabeh mlaku genggene dhewe-dhewe. Gitu. Wah, kuwi kabeh. Sing kedokteran pindah nang ngene syariat, sing syariat pindah nang kedokteran. Ning rusak kabeh dunyane. Iya. Jadi Wadhalika yata'allaqu bihi aidan silahuddin. Coba ini digaris bawahi rek. Kedokteran itu juga berhubungan erat dengan silahuddin, baik tidaknya agama seseorang, kebaikan agama, kesehatan agama seseorang. Wa hadhihi taswiyatu tukhalifu ijma'al muslimin. Jadi bukankah apa yang jenengan samakan antara kedokteran dengan fikih itu bertentangan dengan ijma' umat Islam? Dari jawab Ghazali sederhana. Fa'lam anna taswiyata ghairu lazimah. Pentaswihan itu enggak harus. Itu perspektif. Tetapi harus diyakini bahwa bainahuma farqun. Ya memang antara kedokteran dengan fikih itu ada farqun, ada perbedaan. Tapi harus diakui bahwa kedua-duanya sama ilmu dunia. Sama-sama ilmu dunia. Tapi dia sebagai silahuddin. Silahuddin. Makanya begini di badan Imam Ghazali. Ilmu fikih itu sedikit sekali yang berkaitan langsung dengan akhirat. Kebanyakan berkaitan dengan dunia, gitu. Sing berkaitan langsung dengan akhirat itu apa? Taharah, salat, haji.
puasa ya. Babul mana apa ya sakmono akeh sak majemuk iku mbab iku kan ngoten. Yo akeh mbak masalah tijarah itu ya dah. Tijarah ziraah macam-macam rohin ya. Nah ini tapi kan kita itu orang awam kadang-kadang memandang fikih itu ya sholat, babu sholat, babu zakat, babu haji kan itu ya, babu waris gak pada direken, entek warisan jadi ini kan ya, padahal ilmu fikih kan wakah itu, nah ini detail membuat Ghazali. Nah memang keduanya ada perbedaan. Wa anal fiqha ashraf minhu. Dalam perspektif tertentu, fikih itu lebih mulia dari apa? Minhu dari apa? Kedokteran. Dalam perspektif tertentu, fikih itu lebih mulia. Dilihat dari 3 sudut pandang. Annahu ahaduha utawi salah sini salah iku. Annahu satuhune fikih iku ilmun syar'iyyun, ilmu bangsa syariat. Sebab huwa utai fikih iku mustafadun minan nubuwati. Mustafadun apa? Diambil faedah minan nubuwati saking kenabian. Ini wis dijelasno pertemuan sebelumnya. Ono diarani ilmu syariat. Ilmu syariat itu apa? Ilmu yang diambil dari kenabian. Ilmu kedokteran diambil dari apa fikih? Dari eksperimen, tajribah. Bedanya niku. Karena ini diambil dari kenabian tentu lebih mulia statusnya, nilainya daripada ilmu yang diambil dari proses tajribah utawi eksperimen. Tapi lah diwalek ngene piye? Lha, kula niki para dokter nggih meneliti Quran lho, ayat-ayat syifa gitu. Ayat-ayat syifa, biologi itu. Biologi yang diteliti dari Al-Qur'an, kedokteran dari Al-Qur'an. Mencari ayat-ayat berkaitan dengan kedokteran, mencari hadis-hadis. Coba link nanti ini Bukhari, babut tib, kitabut tib, kitab tentang kedokteran. Apa gak nubuah itu? Apa gak nubuah? Imam Bukhari dhewe gawe kitabut tibbi, ngesokir Bukhari. Tapi ojo memversuskan loh ya. Cara pandangmu ojo memversuskan, ojo ngadu loh. Dalam arti merangno antara fikih mbek kedokteran, fikih ambek pembangun dan sebenda. Likulli ilmin syarafun. Likulli ilmin syarafun. Wa syaraful ilmi al-amalu bihi. Ngoten lho. Li silahi dinihi wa dunyahu wa akhirah. Tahu mengaji ngene iki ben uteke pecah ngoten lho. Ben uteke encer, cek gak fana. Cek gak ngrasa bener dhewe ahli fikih ngrasa bener dhewe dihukumi apik nang ngene akam iku. Ya ta? Ono dhewe-dhewe gane rek ya. Ono dhewe-dhewe. Mustafatun minan nubuwati bi khilafi tibbi beda kelawan ilmu kedokteran terkait dengan kedokteran beda. Fa inna maqasudun kedokteran iku laisa min ilmi syar'i, ora termasuk ilmu syariat. Karena diambil dari tajribah. Wasani utawi sinomoro anna usatun fikih iku la yastaghni anhu ahadun min saliki tariqil akhirah. Sapa ahadun wong suci min saliki tariqil akhirati saking dalane akhirat. Albattata itu sama sekali. Contoh kalimat ini gampang. La ashrabu surya albattata. La udakhinu surya battata. Saya nyedot surya sak lawas enggak blas. Enggak blas. Battata. La udakhinu surya battata. Au gak rokokan surya blas. Ini blas. Sama sekali. Itu ngoten. Tariqil akhirati albattata. Nah, kalau albattata dalam kata ini min saliki tariqil akhirati albattata dalam arti murni. La as-sahihu wa la al-maridu, ora kangge sing sehat tur ora ya kangge sing sakit. Jadi ilmu
fikih itu ya dibutuhkan oleh orang-orang yang menempuh jalan akhirat, baik yang menempuh ini sehat ataupun yang sakit. Cara wong menempuh jalan akhirat itu kan sholat misalnya. Ya gak bisa kemudian gue sholat tanpa melalui proses fikih, ono takbir, ono rukuk, itu dibahas apa itu? Kan tentu, tetap harus melalui proses fikhiyah. Nah, itu dia menjadi mulia ilmu fikih ini, karena dia berhubungan langsung dengan proses ukhrawi tadi itu. Nah, kedokteran boten ya. Proses menyuntik itu bagian dari proses ukhrawi ndak gitu ya. Betul. Itu bedanya ning ngono le. Wa ammat tibu anapun utawi kedokteran fala yuhtaju ya mungko den butuhaken ilahi maring ahad illal mardo kejawi wong sing kangge wong sing sakit wa hum tayyib mardo iku al aqluna ya setitik-setitik ya ono fikih ku apa jenenge kedokteran iku berhubungan langsung ambek akhirat. Siapa iku kangge wong sing sakit le. Tapi itu kok kasus-kasus tertentu. Engko lek kepin paham iki delok kitab Ittihafus Sadah. Ya, li al-Imam Murtada. Ya, itu penjelasan dari kitab Ihya Ulumuddin, cek dhewe.